Oh. Oke. Lagi. Lagi, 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 lagi. Oh. Sini, sini, sini. Sini, sini. Samping saja, Le. Pertama, Le. Pertama, Le. Oh. Oh, bisa apa, nah? Di bawah, iya. Di bawah empatnya. Ya. Bantal guling ini, Pak. Demo, yo. Tongka', Le. Tongka'. Atau lo dan jong tongka'. Tongka', Le. Tongka'. Dibuang nanti di sana. Enggak, enggak ada buang. Iya, namanya salah. Enggak, enggak. Nanti di sana ya. Taruh aja duluan lah, ke sana langsung. Satani gitu. Yang di, anu, yang samping itu. Taruh saja dulu. Taruh aja dulu. Ya, merekam itu. Iya, ada Pak, di sana. Tetap dipantau ya. Iya, karena bang minta. Mate deh silu nama. Tes. Tes, baik. Di sini juga bisa, karena panas di sini. Oh, nggak bau ya? Kan nanti matahari ke sini. Sae. Na mabongi liunna male. Lalu rokko mi Puang. Ampa' apa kamu tunde? Jangan di sini, bau, bau di sini. STP raka te? Iya. Oh, selamat pagi, DSTV. Iya. Live. Luar biasa, DSTV sering aktif di dalam kegiatan dukacita dan sukacita. Selamat pagi, DSTV Delta Sangalla. Live. Tidak menyanyi nanti, Om Roy? Tidak menyanyi. Apa na fals tu na menyanyi? Mana itu apa? Perlu direndah tu anunya. Minum kopi. Ini sih, siapa ini? Halo. Halo. Di situ. Halo. Nanti lihat Dedi. Dedinya nonton nanti. Eh, basuh celana aku, Mama. Iya, tu alang anu, tu nani. Tu mini, yo. Ini kan tu, ini aja, Mas. Iyo, na lo sana lah, kote. Selama saya satu kali. Oh, susi to, oke. Ya, mana ko dulu? Iya. Mekatabe'kan lako dipoambe'na, dipoindo'na, la'biraka lako to parengnge' majelis gereja, lako to ma'parenta, sia lako kita mintu' to ma'rapu, kombai melo kita alamo ninan kaparukkuan, nalo'ong te alang, jadi pitu lu boko' ta pamulai tiona kamenomban pa'kaburusan lan te melambi' totemo. Na diparampo lako kita kumua ko Na mandapi sia te la tanai male ma'kaburu'. Sule piki' ma'kaburu' dako' tamane mentama acara istirahat. Jadi, iata mamale ma'kaburu' dako' den piki' mane sule dolo, ta torro pa ta iru' wai lassu tamane sara'-sara'. Na mandapi sia te la tanai male mai te tomatuanta. Ya, jadi, melo kita rapa'mo. Kupasangki' tu tengkana kata pogau'na lan te attu pa'kaburusan, iamotu pembukaan tu sementara berlangsung, ma'penduanna ibadah, tu la nasoyanan Majelis Gereja Jemaat Kadinge, napimpin Ibu Pendeta Kristiani Sarmanan, S.Th. Ma'pentallunna, beden penyampaian lu jomai to ma'parenta, na ma'penna'pa'na, ungkapan hati lu jomai pa'rapuan keluarga Rantenduk, tu la nasoyanan tomatuanta Pak Willy. Ma'pellimanna, bai den penyampaian jomai panitia, na ma'pellimanna, penyusungan jenazah atau maleki ma'kaburu'. Ma'kasule to, ta mentama acara istirahat, na mangka to ta disarak-sarak. Mbayamo to tu acara la tolai lan te melambi' totemo, diserahkan lako majelis gereja, napana'ke te kamenomban pa'kaburusan lan te melambi' totemo. Totemo la mentamaki ibadah pa'kaburusan. Dikua, selamat pagi lako kita semua dan shalom. Melo kita rapa' sola nasang, ta mulai tu kamenombanta. Kadanna Puang ma'kale-kalena' tassu' la pa'tambukanna indo'ku. La ma'kale-kale dukana' sule lako. Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule, sanganna Puang la dipudi. Pa'poraianna tu dadi. sia siulu' tu dipakaboro' lan Puang Matua. Tapatongan kumua iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Narondongmiraka maturu-turuanna Puang Yesu Kristus tu penaammi. Baenan kada umpatu a'ganna tolino, la taba lan Penanian NJME 101, saekan mennolo Puang, ta penanianni tole-tole. Tomatuangku, siulu' tu dipakaboro' lan Puang Matua, ondonganraka lako mintu' rapu masussa, nalambi'i wattunna la dipasule lako tampa rapa'na inde ambe' tapakaboro'. Bapa' almarhum Salvinus Rapa' Pali', nenne' tatambai kaboro' Papa Lisa. Padolo la dipasule lako tampa rapa'na tu inan mangka nasipatui te mai rapu masussa. La matoto'ki' ullendu'i kadanna Puang Matua, iamoto tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Kipatongan Ambe' makuasa dao suruga, kumua randuk ka'tu angin dipudukna te tomatuangki Papa Lisa. Tae' mibela untampekan, o Puang. Tontong bang tu diona mamasemi, pa'kaboro'mi, sia tontong bangkan mipanundu' unnangkaranni tu diona sara' lan te tarampak kamasussan. Sia oka te mai to parengnge', to rannambe', to rannindo', to mangura, to ma'parenta sisola majelis gereja. Ma'din kipana'ta tu diona pa'kamayan, belanna maleso duka tu diona kamatotoran, pa'passakke lako batang dikaleki pantang kan simisa'-misa'ki. Unnangkaranni tu diona passanan tu mipa'kamasean lako kami mintu' taummi. Narandukku allo totemo Puang kumua, nalambi' wattunna la dipasule lako tampa rapa'na inde tomatuangki Bapa' Salpinus Rapa' Pali'. Kipatongan kumua Penaa Masallo' sia kadammi tu la mendadi kamatotoran lako mintu' rapu masussa. Mondonganna raka o Puang mitarru' tu agangki lan attu totemo. Tang marangke pa inde wai matangki. Lampakan te tarampaka kamasussan sipakatana, mitambaiomi te tomatuangki siulu'ki lan mai allala'ki sola nasang. Sitodong tampo tongan te pa'di' o Puang. Pomoiraka nasusi to, la bantangkan tontong ma'patongan mati' di kalemi ullendu'i kadammi. Sama di kumua ullendu'i Penaa Masallo'mi, la tontong umpabatta' tu diona kapatonganangki. Dikua dennopa o Puang kumua, moiraka nasitodong tampo te pa'di', tae' siaki kapa'dean pa'lessean ullendu'i kapatonganan. Iamoto o Puang sangka' sadiamokan la umbasai la unnannunganni te kadammi. Inde taummi o Puang tang upu'. Pada'na mendadi sakalangan tu iannato. Sangadinna la mipatiku melo te pudukna taummi namarorrongan te kadammi. Dipatta' umbendananni tu diona kapatonganangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu iamo Puang sia Juru Salama'ki. Ulla'bakkan demi dosa sia kasalan sia pa'kamaseanni tu diona kasalamaran. Amin. Pembacaan kita dari Roma pasal 8 ayat 9 sampai 17 dan ayat 35 sampai 39. Roma pasal 8 ayat 9 sampai 17 dan ayat 35 sampai 39. Lembaga Alkitab memberikan judul Hidup oleh Roh. Firman Tuhan. Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memiliki Roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Dan jika Roh Dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka Ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh Roh-Nya yang diam di dalam kamu. Jadi, saudara-saudara, kita adalah orang berhutang, tetapi bukan kepada daging, supaya hidup menurut daging. Sebab jika kamu hidup menurut daging, kamu akan mati. Tetapi jika oleh Roh kamu mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu, kamu akan hidup. Semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut lagi, tetapi kamu telah menerima Roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh Roh itu kita berseru, "Ya Abba, ya Bapa." Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya, orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah, yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus, yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Ayat 35. Siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus? Penindasan atau kesesakan, atau penganiayaan, atau kelaparan, atau ketelanjangan, atau bahaya, atau pedang? Seperti ada tertulis, "Oleh karena Engkau kami ada dalam bahaya maut sepanjang hari. Kami telah dianggap sebagai domba-domba sembelihan." Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Berbahagialah setiap orang yang tetap setia mendengarkan kebenaran akan firman Tuhan. Amin. Dolo la dinanungan inde kadanNa Puang Matua, la nangka tu diona pa'pudian solo dari solo cucu dari Sangalla'. Ya, tepuk tangan untuk pujian untuk Tuhan. Betul bahwa Tuhan selalu menolong kita. Tuhan peduli dan Tuhan mengasihi kehidupan kita. Shalom. Menapaki jejak kehidupan di balik kematian. Menapaki jejak kehidupan di balik kematian. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, hidup dan mati merupakan dua dimensi dari keseluruhan fakta keberadaan umat manusia yang sulit untuk dipisahkan. Bahkan keduanya saling terkait, Bapak Ibu. Bahkan kedua hal tersebut secara bergantian mewarnai kisah perjalanan hidup seluruh umat manusia di atas muka bumi ini. Itu sudah menjadi pengetahuan umum, Bapak Ibu, bahwa hidup dan mati adalah hal yang senantiasa bergantian mewarnai perjalanan kehidupan kita. Bahwa setiap ada proses kehidupan, maka pada akhirnya akan berujung pada kematian. Atau sebaliknya, jika ada peristiwa kematian, maka secara otomatis tentu sebelumnya sudah diawali dengan kehidupan. Dan tidak akan pernah terjadi, Bapak Ibu, dan tidak akan ada tentang seseorang yang tiba-tiba dinyatakan mati padahal tidak pernah mengalami yang namanya hidup. Tae'pa dirangi to sia tae'pa duka ia dadi. Karena hidup dan mati menjadi realitas hidup kita sebagai orang percaya, tentu akan menjadi Sering ada yang memahaminya sebagai suatu peristiwa puncak dan akhir dari seluruh kisah hidup setiap orang. Nenne' biasa natuna tau nakua, apa paradika na mate, anggemo tu tuona. Artinya, kalau seseorang sudah masuk dalam fase yang disebut kematian, maka berakhir pulalah kisah hidup dan seluruh harapannya. Memang pandangan tersebut, Bapak Ibu, sepintas lalu memang benar jika diukur dan diteropong dari batas maksimal kemampuan kita. Mantap. Diukur dengan akal, diukur dengan penilaian secara kasat mata. Dadanya. Bahkan dalam banyak syair, Bapak Ibu, nyanyian tradisional daerah itu, misalnya agama Aluk Kedolok, adat-adat warisan suku orang Toraja ba'tu Aluk Kedolok, dioki' susite. Sesa ulli'mo radikka, tinde to marampo ongi'na, te to lollo karonge'na. Tiada lagi harapan baginya selain dari santapan ulat, sebab hidup baginya ragu adanya, dan harapan hidupnya telah hancur atau berakhir. Kadong-kadongna Aluk Kedolok to, itu sebuah nyanyian. Dengan menyimak rangkaian syair tadi, Bapak Ibu, jelas tersirat ada kesan bahwa para pemeluk agama suku di Toraja atau Aluk Kedolok pada waktu itu cenderung bernada pesimis. Apa paradikka? Sesa ulli'mo. Dalam melihat adanya harapan di balik peristiwa kematian. Artinya, kalau sudah mati, ya tetap mati untuk selama-lamanya. Tidak ada lagi janji dan harapan tentang kehidupan. Kecuali masih menurut paham Aluk Kedolok, apabila kaum keluarga dari si mati berusaha atau mampu memenuhi segala ketentuan tentang ritus-ritus yang ada, yaitu pemotongan sejumlah hewan sebagai tebusan sesuai dengan ketentuan atau adat. Kaya aku tangnga-tangnga te mandasa kami tu kosillanan gannang batu saba'. Biasa sangallo ba'tu duangallo ri kami na iake mate to ko dikaburu' orang kami na biasa simisa' ba'tu da'dua ri. Jadi ianna kenna la berlaku pate pemotongan kerbau sebagai tebusan ba'tu pemotongan babi, bai kami mo sanggangna te to sillanan lammai to perindingan gannang batu. Seandainya masih berlaku, Bapak Ibu, karena ada kemungkinan untuk bisa mengantar si mati menuju kehidupan lanjutan, biasa natuna tau puya ba'tu nirwana. Syarat ini tergolong berat dan terkesan tidak adil. Karena hanya orang-orang tertentu saja yang mampu dan layak untuk mengalaminya. Bahkan lebih fatal lagi, nasib tentang lanjut tidaknya kehidupan si mati ke puya justru harus ditanggung oleh keluarga yang berduka. Nah, bapak ibu, natamba bapak ibu, seandainya masih berlaku seperti itu, Bapak Ibu. Bukan ditentukan oleh perihidup dan keimanan dari si mati semasa hidupnya. Itu pandangan Aluk Kedolok, dan mungkin ada pandangan orang yang mengatakan, apa paradikka? Kalau sudah mati, ya tetap mati untuk selamanya. Tapi tentu pemahaman-pemahaman seperti itu, Bapak Ibu, tidak menjadi pegangan kita bahwa kita juga mengatakan kami pesimis karena kematian. kehilangan pengharapan. Bagaimana dengan Alkitab? Apa yang dikatakan Alkitab tentang kehidupan, tentang kematian? Apakah kita juga harus mengatakan kalau sudah mati ya tetap mati untuk selama-lamanya? Apa paraditta? Sisaulli' mora rikka tinde to marapo ongi'na? Kaniko duka raka susi? Tentu tidak, Bapak Ibu. Alkitab berbicara tentang hidup dan mati seseorang. Masih adakah sesuatu yang bisa kita harapkan di balik kematian? Alkitab dengan jelas dan tegas menguraikan bahwa selain kehidupan yang sementara kita jalani di dunia ini, ternyata masih ada kelanjutan kehidupan. Dan hal tersebut diyakini dapat terjadi setelah seorang mengalami peristiwa yang namanya kematian. Sehingga kematian bukanlah akhir dari segala-galanya. Firman Tuhan memberi kesaksian bahwa ada sisi lain dari kematian yang bersifat menjanjikan dan bisa menjadi harapan dalam menghadapi peristiwa kematian, yaitu kebangkitan kembali menuju kehidupan yang kekal. Itu pengharapan setiap orang percaya. Bahkan sangat jelas dalam pembacaan kita. Rasul Paulus secara panjang lebar menguraikan dengan jelas tentang adanya janji dari Allah mengenai kenyataan yang akan dialami oleh orang percaya di balik peristiwa kematian. Dia mengatakan bahwa sebagai orang yang sudah hidup dan mati dalam Kristus, baginya tidak akan ada lagi penghukuman. Sebab Roh yang menghidupkan telah memerdekakan setiap orang di dalam Yesus Kristus dari hukuman dosa dan maut. Betul bahwa kita akan mengalami yang namanya kematian. Janji itu mematahkan segala kekhawatiran, segala keputusasaan yang ditimbulkan oleh perkara kematian. Firman Tuhan mengatakan, "Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memiliki Roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, benar, maka tubuh memang mati karena dosa. Tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Dan jika Roh Dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana oleh Roh-Nya yang diam di dalam kamu." Inang la diolai nasang ia. Yudona ada ka'tuan sunga'. Semua orang akan melaluinya sebagai akibat dari dosa. Namun akan dibangkitkan kembali sebagaimana juga Kristus Yesus sudah dibangkitkan dari antara orang mati. Ini pengharapan setiap orang percaya. Yang kedua, janji dari Allah tentang kebangkitan kembali dari kematian bersifat universal, ditujukan kepada seluruh umat manusia, Bapak Ibu, tanpa terkecuali. Namun tidak semua orang berhak mengalami kehidupan yang kekal. Betul, memang keselamatan itu ditujukan untuk semua orang. Namun tidak semua orang berhak mengalami kehidupan yang kekal. Sebab hanya orang yang berkenan, hanya orang yang beriman kepada-Nya yang diselamatkan. Artinya apa? Bahwa peristiwa kematian adalah merupakan sesuatu yang bersifat ambivalen atau memiliki dua sisi kemungkinan, Bapak Ibu. Di satu sisi, kematian bisa dijadikan sebagai batu loncatan atau jembatan untuk menerima kebangkitan menuju kepada kepastian hidup yang kekal. Tetapi di sisi lain, secara rohani, justru bisa menjadi batu sandungan, menjadi penghalang dalam memperoleh kebangkitan menuju kehidupan yang kekal. Karena kemungkinan besar itu ditentukan oleh kualitas hidup. dan keimanan setiap orang selama menjalani hari-hari hidupnya, termasuk saat menjelang kematiannya. Saya tidak melihat video ayah kita, tapi saya mendengar bahwa ketika orang tua kita, Bapak Alisa, akan mengakhiri pertandingannya dalam dunia ini, dia sempat mengucapkan pesan untuk anak-anaknya dan untuk kita semua, termasuk majelis gereja. Saya mau katakan seperti ini, Bapak Ibu. Apa yang disampaikan oleh orang tua kita, Bapak Lisa, bukan hanya sebagai pesan atau kesan, tetapi ini juga menjadi pengingat kita bahwa sesungguhnya, Bapak Ibu, hidup ini sangat terbatas. Hidup ini rapuh adanya. Dan kita hanya penumpang, menumpang dalam dunia ini. Kita hanya peziarah dalam dunia ini, Bapak Ibu. Tetapi selama kita menumpang dalam dunia ini, pesan yang kedua yang mau disampaikan oleh orang tua kita, bagaimana kita menyatakan yang namanya saling mengasihi. Napokada to matuanta kumua sipakaboro'komi. Napokada to matuanta kumua pagarri'na'. Ke denni tu tengka ke'de', buangan kada, pessiparan, tongku malapu'pa umpa'dikki padangku ma'rupa tau. Ini kesan yang luar biasa, Bapak Ibu, yang orang tua titipkan untuk kita semua. Bahwa memang hidup ini sementara adanya. Memang kita menumpang dalam dunia ini. Tapi pertanyaannya adalah, apakah kehidupan kita betul-betul punya makna yang sesungguhnya? Apakah hidup saya dan Bapak Ibu betul-betul menyatakan yang namanya kasih Allah? Bukan sekedar pesan, Bapak Ibu. Bukan sekedar pesan-pesan terakhir, bukan. Tetapi dia mau menyatakan kepada saya, kepada anak, kepada istri, bahwa ketika kita masih hidup dalam dunia ini, nyatakan kasih, Bapak Ibu. Karena apa? Karena kehidupan ini sudah ditentukan. Marassan piki' totemo sipakatana. Marassan bangko tu uai matanta. Tang marangke'pa tu diona uai matanta. Taperangi ommi te pa'dikna siulu'ta. Orang tua kita dipanggil oleh Tuhan. Itu mau menandakan bahwa memang hidup ini sementara, Bapak Ibu. Hidup ini betul-betul sudah diatur oleh Yang Maha Kuasa. Makanya yang saya katakan tadi dalam pembacaan kita bahwa tidak semua orang berhak menerima yang namanya kehidupan kekal. Karena itu berbicara tentang kualitas hidup dan keimanan setiap orang selama menjalani hari-hari hidupnya, termasuk saat menjelang kematiannya. Setiap orang bertanggung jawab atas pilihan dan sikap hidupnya di hadapan Allah dan tidak dibebankan kepada orang lain. Itu kepada Nina dalam paham aluk kedolo. Apa yang dia perbuat sebagai wujud keyakinannya semasa hidupnya, maka itu jugalah yang menentukan kepastian status selanjutnya atas kematiannya di hadapan diintervensi oleh siapa pun, oleh tebusan apa pun dari manusia, sekalipun banyak tebusan. Firman Tuhan yang kedua, yang menjadi penguatan untuk kita semua, bahwa menghadapi kenyataan hidup atas kepergian orang yang kita kasihi, ayah terkasih, kita percaya bahwa kematian yang dialaminya bukanlah akhir dari segala-galanya. Dan hidup yang telah dijanjikannya bukanlah sesuatu yang menjadi sia-sia, Bapak Ibu. Sebab kita pun tetap berharap bahwa semoga oleh imannya dia telah melihat dan berjalan menapaki jejak-jejak Yesus menuju kehidupan yang kekal. Firman Tuhan mengatakan bahwa tidak ada apa pun dalam dunia ini yang dapat memisahkan kasih Kristus, kelaparan, aniaya, ketelanjangan, maut sekalipun tidak dapat memisahkan kita dari kasih Kristus. Kita berduka, kita kehilangan ayah terkasih. Tetapi kasih Kristus akan terus menopang dan menolong kehidupan kita. Lewat pujian dari majelis gereja bahwa tak satu pun yang memisahkan kita dari kasih Kristus akan menjadi kekuatan, bahkan penghiburan untuk semua rumpun keluarga, bahkan kita semua yang hadir pada saat ini. Amin. baik maut, aniaya, penderitaan, sakit penyakit, pencobaan. Tidak satu pun yang dapat memisahkan kasih Kristus. Jejak-jejak Kristus akan menopang dan menolong semua rumpun keluarga. Amin. Tapudi Puang Matua minda umpentoi. Kombongan sallo'na Puang Matua, la pada-pada la disambung tu 12 kada kapatongananna Rasuli. Kada kapatongananna Rasuli susi tu nakua, Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' Makuasa, Puang padadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'na tu Puangta, tu kamatokkoranna Penaa Masallo', natambukki sia nalendian Maria anak dara, tu mangka umparasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta' mate na dipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallu, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek suruga, unnisung dio kananna Puang Matua, Ambe' Makuasa. Allona la sae, umpalei salunna la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sia lakona. Amin. Kombongan pa'pakatana lan sanganna Puang. Nalambi' attunna la tanii unsoronganni tu penombata langngan Puang. Kadanna Puang tontong pakainga'ki, kumua lan a'gan apapun tu tatingayo la tontongki ma'kurre sumanga'. Tasorongi tu penombata, tamenani lan mai Nanian Kombongan 439 aya' 1 sae lako 3, ke tu'bai bara' lan katuoanmu. Keluarga akan menyampaikan pujiannya. Sebelum keluarga besar menyampaikan pujiannya, ada pesan-pesan almarhum Bapak Lisa yang akan disampaikan oleh Lisa. Disilakan. Selamat pagi sebelumnya, shalom. Sebelum kami bernyanyi bersama keluarga Sangalla dan Buntal, saya ingin menyampaikan pesan-pesan Bapak di penghujung hidupnya. Bapak itu tanggal 30 September, hari Senin, beliau memang tiba di Jakarta dari Toraja, diantar sama Venus sampai Makassar. Dan di Jakarta, saya dan adik saya Rani yang menjemputnya. Kami berdua kaget melihat Bapak karena badannya sudah kurus banget dan beliau didorong sama kursi roda. Sampai di mobil saya bilang, "Pak, apakah mau langsung ke rumah sakit?" Karena tujuan beliau ke rumah sakit adalah untuk pasang alat cuci darah. Beliau memutuskan untuk pasang itu di Jakarta saja. Dan beliau bilang, "Enggak, saya mau ke rumah, saya mau beristirahat dulu di rumah. Kalau saya langsung ke rumah sakit, pasti saya langsung ditinggal di rumah sakit," gitu kan. Jadi Bapak sehari di rumah, hari Selasanya itu tanggal 1 Oktober, saya datang lagi ke rumah dan pada saat di rumah, beliau makannya lahap sekali, beliau makannya banyak. Jadi kami anak-anaknya yang di rumah, "Bapak mau makan apa?" Kita selalu belikan, dan beliau makannya pada hari Senin itu lahap sekali, banyak sekali gitu kan. Dan di hari Selasa saya datang siang hari setelah habis jemput anak-anak sekolah, saya ke rumah, saya bilang, Bapak saat itu udah nggak mau makan lagi. Rasanya sudah enek perasaan makanannya. Dan saya bilang, "Bapak, apa yang dirasa Bapak, semakin baik atau semakin lemes?" Bapak bilang, "Semakin lemes." "Oke, kalau kayak gitu kita langsung ke rumah sakit." Dan sore hari itu kita tiba di rumah sakit, Bapak dicek di ruang IGD, ternyata memang tensinya itu 200 per sekian dan HB-nya 4 koma sekian. Itu luar biasa. Bapak perjalanan dari Toraja ke Jakarta dia sudah HB-nya 4. Makanya dokter, suster bilang, "HB 5 saja saya nggak bisa buka mata." Tapi Bapak dengan tekadnya, dengan niatnya berangkat ke Jakarta untuk berobat dan untuk bertemu kami, anak-anak, cucu, dan mantu di Jakarta. Dan malam itu setelah dipasang alat, Bapak sempat drop. Bapak itu sesak nafasnya dan beliau dipasangkan alat untuk oksigen. Dan dokter hanya bilang, "Kalau bapakmu nafas seperti ini, ada dua kemungkinan yang terjadi, gagal nafas atau jantung berhenti." Jadi beliau harus dimasukkan kembali ke ICU pada hari Selasa malam itu. Dan puji Tuhan, hanya 1 hari di ICU, kembali lagi dia ke kamar. Semua baik, semua Bapak normal, tensi normal, semuanya normal. Di hari Selasa, Rabu malam, Kamis, puji Tuhan baik, dan di hari Jumat inilah malam-malam Bapak telepon saya kembali untuk balik ke rumah sakit. Di situ beliau merasa, Bapak, dia bilang, "Bapak ngalamin mujizat," Bapak bilang begitu di hari Jumat malam. "Bapak tidak sakit lagi, Bapak sudah sembuh," katanya. "Dan Bapak tidak ada masalah lagi," katanya. Dan di subuh-subuh jam 3 di hari Sabtu, jam 3, Bapak terbangun dan dia melihat terang, kata Bapak. "Saya melihat terang," dan saat itu dia langsung dalam keadaan terbujur. Dia bilang, "Tuhan Yesus, ampuni ampuni saya," sambil tangannya begini. Tiga kali dia berucap, "Tuhan Yesus, ampuni saya. Tuhan Yesus, ampuni saya." Dan habis itu Bapak langsung bilang, "Mama, maafkan saya." Karena Bapak bilang, "Mama, maafkan saya," saat itu saya bilang, "Oke, Pak, kita video call sama Mama." Jadi Mama dan Bapak sempat telepon-teleponan, saling memaafkan satu sama lain. Pesan yang saya ingat, "Yang lalu sudahlah, Mama, jangan diingat-ingat lagi. Kita tutup semuanya itu, kita mulai yang baru, Mama." Dan habis itu saya langsung video call adik saya, Rinus dan Noel. Beliau juga titip pesan buat Rinus dan Noel. Dan setelah itu Bapak terus-terusan minta, "Lisa, tolong telepon Nenek Atta, tolong telepon Mama Dona, tolong telepon Kak Eris." Berulang-ulang dia bilang begitu. Dan untuk saudara-saudaranya, Om Salamba, Om Bali, dan dia juga telepon ke Tante Kris, Om Martin, semua keluarga besarnya, dia minta maaf. Dia bilang, "Maafkan saya." Dan itulah, karena saya tahu beliau, saya firasatnya bilang beliau sudah tidak lama lagi, saya telepon Pak Pendeta saat itu jam 5, saya bilang, "Pak, tolong datang ke sini, lakukan perjamuan kudus." Pak Pendeta datang jam 9 pagi, kita sama-sama, sama adik juga datang, Rani, kita melakukan perjamuan kudus di hari Sabtu itu. Jadi Bapak pagi-pagi melakukan perjamuan kudus, dan di hari Sabtu itu dari jam 3 subuh sampai jam 10 malam saya balik, itu dia selalu terus minta maaf, minta maaf ke semua, dia minta maaf. Sampai-sampai saya bilang, "Ayo, Pak, Bapak harus tidur." Karena dengan tidak tidur, dia berulang-ulang diperiksa tensinya itu kembali naik 200 tensinya. Tapi Bapak bilang, "Kamu jangan khawatir," dia bilang gitu kan. Dan setelah saya balik hari Sabtu malam, adik yang bergantian jaga sampai hari Minggu. Ternyata di hari Minggu itu karena Bapak juga pas di-CT scan ngalami stroke, jadi itulah yang menyebabkan dia kehilangan memorinya sebagian. Yang dia hanya tahu adalah adik saya, Rani. Setiap saya datang, "Iya, Rani, iya, Rani." Apa pun yang suster, dokter bilang, "Iya, Rani." Dia sudah tidak ingat-ingat lagi. Jadi itulah Bapak di hari Sabtu itu ternyata dia melakukan pemberesan hidupnya. Karena di hari Minggu ternyata dia memang kehilangan memorinya sebagian. Dan akhirnya dokter memutuskan untuk kembali memasukkan beliau di ICU jam 1 malam. Saya tetap menunggu sama Om Martin. Dan jam 2 saya balik ke rumah. Dan di hari Senin, karena ruang ICU tidak bisa dikunjungi, cuma hanya jam 5 sampai jam 7 sore, jam 5 sore sampai jam 7 malam. Jadi saya memutuskan saya pulang, Om Martin yang jaga. Dan di tengah perjalanan saya ke rumah sakit memang untuk jenguk karena udah jamnya memang harus besuk, ditelepon saya dari pihak rumah sakit. Pernapasan Bapak makin melemah, jadi izin dari pihak rumah sakit untuk memasangkan alat ventilator. Kami keluarga, saya bilang, yang terbaik, dokter, suster usahakan itu perbuatan. Kami yakin dokter, suster adalah perpanjangan Tuhan untuk kesembuhan Bapak. Jadi dilakukan itu. Saya datang ke sana 5.30, memang Bapak sedang dilakukan tindakan. Semua sudah selesai, suster, dokter sudah selesai. Dia sudah buka sarung tangannya, buang ke tempat sampah, sudah selesai semuanya. Dan tiba-tiba saya lihat ada satu suster, detak jantungnya Bapak seperti Bapak mengalami lemah jantung. Terus dipompa, terus dipompa. Dan di akhir itu saya bilang, "Oke, kita telepon Mama." Saya telepon adik-adik berdoa, kami minta, "Tuhan, jikalau boleh Tuhan izinkan, beri perpanjangan waktu untuk adik saya Noel menjemput Mama ke sana, bisa ketemu." Itu doa saya dan adik-adik, tapi Tuhan berkehendak lain dan saya tahu Tuhan pasti berikan yang terbaik buat Bapak. Tapi akhirnya saya memutuskan untuk saya telepon Mama dan ada pendeta juga di sana. Jadi saya, pendeta, dan telepon, saya kasih omong Mama di telinganya Bapak. Mama sempat bicara dan pendeta sempat doa melepaskan kepergiannya, dan di situlah akhir hidup Bapak. Dan puji Puji Tuhan, Tuhan juga memberikan kesempatan pada saya untuk menutup matanya Bapak yang terakhir. Itulah yang saya selama satu minggu itu, Bapak datang di Jakarta Senin 30 September dan Bapak dipanggil Tuhan hari Senin juga tanggal 7 Oktober. Jadi 7 hari Bapak di Jakarta itu benar-benar kami merasakan luar biasa. Dan di akhir sebelum kami nyanyi, keluarga besar Buntao dan Sangalla, tiba-tiba saja saya di ruang duka di atas, saya buat puisi buat Bapak. Di keheningan, ku tersadar, Ambe', terlalu singkat kami bersamamu. Hari-hari itu berjalan cepat sekali dan tak dapat kuputar kembali. Di keheninganku bersamamu, Ambe', yang sudah terkujur kaku dan dingin, ku merenung betapa besar cintamu, Ambe', kasihmu, pengorbananmu, dan sayangmu pada kami. Setiap tetes keringat yang kau curahkan di atas kapal membuat kami ada sampai hari ini. Ambe', dulu kami gak ngerti jalan pikiranmu, tapi setelah kau pergi, kami semua tersadar. Kau membangun semuanya ini untuk keluargamu, baik untuk keluarga inti maupun keluarga di Sangalla dan Buntao yang paling kau kasihi. Ambe', selama hidupmu kau tidak mau menyusahkan anak-anakmu. Ambe', mungkin kau sudah tahu umurmu tak panjang lagi. Kau beranikan dirimu untuk pergi ke Jakarta hanya untuk bertemu kami, anak, mantu, dan cucu-cucumu yang di Jakarta. 7 hari bersamamu membuat kami bersyukur bisa merawatmu, terutama Rani, saya, dan Om Martin, bisa ada di saat Ambe' butuhkan, bisa berdoa dan bernyanyi bersama-sama. Lagu yang kau nyanyikan bersama kami, Berbahagia, Ku Berserah, dan Haleluya. Puang Yesu, kurre sumanga' buda. Di akhir hidup ambe'ku, dia mempersiapkan diri benar-benar untuk bertemu denganmu. Ambe', kurre sumanga' buda. Ambe', kami sayang sama Ambe'. Ambe', kami bangga menjadi anak-anak, mantu, mantu, dan cucu-cucu dari Bapak Salvinus Rapapali. Kurre sumanga' Puang Yesu, kurre sumanga' ambe'ku Rapapali. Dari kami, Mama Riftriani Misalayu, anak terkasih Elizabeth Siamba Rapapali, Marinus Rapapali, Rani Rapapali, Manuel Rapapali, dari menantumu terkasih, Bob Megilfrey Martin, Steffi Obaja Jonathan, Ripka Elizabeth Siahaan, dan dari cucumu terkasih, Kalista Ramita Megilfrey, Adriel Deva Megilfrey, Gabriel Jonathan, Griselda Jonathan, dan Devano Rafael Rapapali. Dan Bapak bilang juga, tolong sampaikan ini, Lisa, ke semuanya. Kamu harus ceritakan apa yang Bapak ceritakan, apa yang kamu dengar. Bapak berpesan, Bapak ngalami mujizat. Bapak sudah sembuh, tidak sakit lagi, dan tidak ada masalah lagi. Tuhan Yesus mau datang, dunia akan gempar, Bapak bilang. Bapak lihat terang itu, dan dirinya dia lihat semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil. Dan Bapak berpesan, jangan salahkan Mama Lisa, jangan salahkan Mama. Mama dibutuhkan di saya, di sana. sayangi Mama Lisa, dan permintaan maaf Bapak ke semua keluarga inti, baik personal Bapak Alfons satu-satu maupun seluruh keluarga besar dari Sangalla dan Buntao. Maafkan Papa Lisa, jangan bersedih, jangan takut. Papa Lisa akan selalu tetap ada dan bergembiralah. Lanjutkan apa yang sudah baik dan yang apa-apa yang bermanfaat. Berdamailah satu sama lain, saling baku bantu dan saling mengisi. Sikaboro', Tuhan pasti menolong. Dan dari semua yang Lisa lihat di akhir-akhir hidup Bapak, Bapak sudah membereskan dan mempersiapkan dirinya untuk menyambut Tuhan Yesus menjemputnya. Bapak minta maaf akan semua yang Bapak pernah perbuat, melepaskan pengampunan dan tidak menyimpan sakit hati. Bapak menerima perjamuan kudus di penghujung nafasnya. Beliau masih mendengar suara Mama bicara dan ditutup doa melepas kepergian Bapak oleh pendeta. Dan saya diberi kesempatan untuk menutup mata terakhir Bapak. Bapak mengakhiri pertandingan hidupnya dengan baik. Secara manusia memang kami kehilangan, tapi kami bahagia lihat Bapak sudah bersama Bapa di surga, di mana di surga yang Bapak bilang tidak ada lagi sakit, tidak ada lagi masalah. Bapak sudah benar-benar sembuh dan mujizat terjadi. Kita semua yang ditinggalkan Bapak, kita juga semua harus mempersiapkan hidup kita kudus. Jangan simpan sakit hati, lepaskan pengampunan buat orang-orang yang pernah menyakiti kita. Tuhan Yesus mau datang. Kami keluarga besar dari Sangalla dan Buntao ingin menyanyikan satu lagu yang beliau suka di akhir hidupnya, dan kami mau nyanyikan untuk mengiringi kepergian Bapak. El Shaddai. Allah menjagaku. Tak usah kubimbang, Yesus peliharaku. Tak usah kususah, Roh Kudus hiburku. Tak usah kususah, Roh Kudus hiburku. Tak usah kucemas, Dia memberkati. Tak usah kucemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Mahakuasa. Dilanjutkan Haleluya 12 kali. Ini lagu beliau terakhir. Haleluya, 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 Terpujilah pujian-pujian kita untuk Tuhan. Kita percaya bahwa pujian-pujian kita menjadi kekuatan dan penghiburan untuk semua rukun keluarga. La mentamaki' pangimbo samalele, la dipangandoan te mai tomatuanta, indo' to balu sisola te mai anak ampo, kandungan raka te tomatuanta tu natambai omo Puang Matua lan mai tangngata sola nasang, orang tua kita Samen Misa Layuk. Palaku pa'tunduan, massambayang. Kitole tukku dio olomi, o Ambe' makuasa dao suruga, lan melambi' totemo. Rampokan umpennolanni tu mintu' a'gan katuoangki. Kumua moi rangkanna tontong bang sisola situka' te kalingkan katuoan. Tontong bangkan, o Puang, posande'komi sia tontong bang kisorong tu diona a'gan katuoangki. Mondonganna raka, o Puang, tontongkan umbendananni tu diona kapatonganangki. Na moi natikuikan inde kamaparrisan ullendu'i te mai kamatean. Kipatongan kumua ullendu'i kadammi tontong mendadi kabattaran, tontong mendadi pa'pakatana sundun. Ondonganna raka, o Puang, mendadi rannunna kami massola nasang. Kumua moi nakiolai te mai a'gan kamaparrisan, apa tontong tu diona katuoan marendeng mipa'kamasean lako batang dikaleki. Lan te tarampak kamasussan, kipangandoanni te indo' to balu sisola te mai anak. Mama Lisa, sisola te mai anak ampo. Maleso tu diona pengkarontosan kapatongananna tu napapayan ullendu'i pa'pudi-pudianna. Sia ullendu'i tu diona pepasan mangka naluranni tomatuanna Bapa' almarhum Salpinus Rapapali. Kumua malemo te tomatuangki, apa tae' sia naka'burannu. Tontong nannan kada, kumua la tontong sipangaboro'. La tontong sialamase, siangkaran sipopa'dik lan te kalingkan katuoan. Mondonganna raka te tomatuangki Mama Lisa. La umbendananni tu diona katuoan la mendadi ambe' sia la mendadi indo' lako te mai anak ampo. Mabanda' te passanan, o Puang. Apa tae' mila bela untampei sangadinna tontong mirinding pala'. Tontong la mikamasei sia tontong bang la mipanundu' lako lalan pa'poraiammi. Mondonganna raka, o Puang, la tontong la umpanundu' te mai anak sia ampo lako lalan katonganan. Iamoto kipatongan kumua ullendu'i Penaa Masallo'mi sia ullendu'i kamala'birammi, la mipassakke te indo' kipakaboro', la torro lan te tondokko, sisola mintu' rapu la inde Buntao', Sangalla', Bittuang, sia pira-pira inan tu nanai te mai rapu, denopa natontong bang siangkaran. Mondonganna raka, o Puang, sikamasean lingkananni tu diona katuoan. Iamoto kirampo umpangandoanni te tomatuangki sisola te anakki Rinus, sisola Megil, Lisa, Rani, Manuel, sia te mai anak ampo Caca sola Deva. Kumua kamu, o Puang, la tontong bang la umpayo-payoi te mintu' rapu. Anna rapa' lan te tongkonan, rapa' umposara' tu diona kalingkan katuoan lan te lino. Mondonganna raka, o Puang, te siulu'ki anak ampo, tu la ma'rencana la sule lako Jakarta allo Sattu. penadaanna lako batang dikalena. Mendadi rannuki sola nasang kumua iake la tassu' lan mai te tondok, lan mai te pa'rapuan, la sule lako to inang mangka mipabutonni sola nasang tu memposare tu diona takaran katuoan kaliteranutan, inang tontong la mipukkaran lalan sia tontong la mirenni pala'. Kamu upu'pa o Puang tu diona kamenomban tu kipana'ta sipakatana lan te attu totemo. Narampomo te pa'di' urrampoikan sola nasang. Mangakumba'kan diolomi kumua tang pabelakan o Puang, tang maupu'kanni tu marantang tu buaki. To'do wai matangke. Apa uinna susito o Puang parannukan lan Yesu Kristus. Kumua tontong mipa'pakamasean lako kami mintu' taummi tu diona pa'pakatana. Tontong miben kabattaran tu mintu' rapu ussoyanni te pa'di' iate. Sia tontong la natiro maleso kumua inang rampokomi lan kala'la'na sola nasang. Dikua dennopa o Puang iate rapunna to matongki samen misa lai. Kumitambaimo lan mai tangnga-tangngana kombongan pa'rapuan sia mintu' lan sola nasang. La batta sola nasang o Puang umpedadi di kalingkan katuoan. Belanna inang kamu kamu o Puang unnate tu diona kalingkan katuoangki. Inang kamu kamu o Puang puissanni tu diona a'gangki. Samari kumua su'ding tuokan sola nasang. Su'ding mibengkan kamatotoran. Su'ding mibengkan te mai attu melo. La kipake melo te mai attungki o Puang umpennulanni diolomu. Dikua dennopa na iate mai katuoan den gainna. Mondonganna raka untarimakan tu diona katuoan marendeng diolomu. O Ambe' makuasa dao suruga, mintu' taummi tu mangka mala karakasan lan te inan. La to parenge', torro ambe', torro indo', to mangura, to ma'parenta majelis gereja. Dikua dennopa Puang kumua iate mai passanan tu mangka patengka sola nasang, la mendadi passanan tu mikaelo diolomu. Iake pantala sulekan dako' o Puang, marannukan kumua tontongkan misisolan. Mondonganna raka o Puang te mai kipatomatoanna sangsiuluran, tu lan nangka te ambe' kipakaboro', Bapak Salvinus Rapa Pali, Bapak Lisa. Lako to inan mangka napasakkaran mintu' rapu. Marannukan kumua, kale matoto' sipapassakke, tontong bang miba'gi lako kami massola nasang. Pagarri' dosa sia kasalangki o Puang, mipassakki tu mintu' taummi tu ma'daren, la indena te Buntao', la bu'tuna dio mai pira-pira inan, dio mai Sangalla' sia dio mai Bittuang. Dikua dennopa o Puang kitontong sialamase. Rampokanni umbai tu mintu' sarroki pangandoki, lan sanganna Puangki Puang Yesu. Tu mangka nare'kan massambayang susi tu nakua. Ambe'ki dao suruga, palaku na dipakala'bi' tu sangammi, anna patala tu parentami, nadadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei sala budangki, susi kami umpagarri' salan lako kaleki, sia da rangkanni roso, sangadinna rinding pala'kan, na narandangkan datu bulituk. Belanna kamu tu parenta, sia kapang, sia kabiran, sia lako. Amin. Masih ada pujian sebelum kita menerima berkat Tuhan, solo dari keluarga dan dilanjutkan pujian dari keluarga. Silakan. Air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau hanya dalam ingin berjumpa. Walaupun hanya dalam mimpi. Hanya dalam mimpi. Terima kasih. Kita yakin bahwa almarhum sudah berada di surga dan damai bersama Bapa dan para kudus di surga. Terima kasih. Kombongan sallona Puang Matua, ta perangi tu diona peturunan taun ba'ru. Kadanna Puang, apa ia ke aku la umpengkutananna Puang Matua, sia la Puang Matua la kunii umpennolanni tu a'gangku. Amin. Soronganni Puangta. Kombongan sallona Puang Matua, malemokomi dikua den opa na ullendu'i Penaa Masallo', tontong nabatta'komi sola nasang umpatarru'i tu diona kalingkan katuoan sia tarimai tu diona pa'passakkena Puang Matua. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Puang Yesu sisolanna. Iya. Anggenna mo te tu kamenombanta lan te matangnga allo totemo. Kikua tu mai majelis gereja, kurre sumanga' tu karapasanta sola nasang, sadian tu mai kamatean Puang tontong umpassakkeki'. Kembali lagi kami Tuhan di hadapan hadirat-Mu, menaikkan segala syukur penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, pada saat ini kami boleh melaksanakan ibadah pada saat ini. Engkau senantiasa berkati kami, pun kami yang mengambil bagian dalam ibadah pada saat ini, pun Ibu Pendeta di dalam kehidupannya, Engkau juga senantiasa berkati dan mengangkat setiap tugas dan tanggung jawab yang ia kerjakan, ia laksanakan, agar boleh berjalan dengan baik sesuai dengan seperti yang Berkati kami, Tuhan, doa kami, syukur kami, akan bawa di dalam hati Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Ya, iamoto tu kamenomban tu napana'ta majelis gereja di Kadinge, tu nasaean Ibu Pendeta, dikua jame pembawa acara, kurre sumanga' tu kada pa'pakananna, tu mensuanan lan te attu pa'kaburusan. Ta mentengka tama suanan tu nataolai lan te attu totemo, iamotu poin ketiga, iamotu tama buku pembukaan dio mai tama parenta. Kepada Bapak, kalau ada, silakan. Juara kepala. Ada. Ya. Siapa adanya? Bela kusambung masih itu dia kepala sama pengumuman lako tondok. Kumua ko iate attu te ma'kaburu'ki, na dipokada sangmai kumua, belanna denpa tu mai pengkarangan la takarang tu kita tondok, la langki bamba masiang tu kita pa'tondokan. Langki bamba masiang dilantang. Jadi iamoto tu kusambung jame kepala. Kemudian kami tengka tama acara seterusnya, iamotu ungkapan hati dio mai keluarga pa'rapuan lan te tongkonan Rampendok. Tu la nasaean tomatuanta ba'tu siulu'ta Bapak Willy, waktu dan tempat silakan. Iate Papa Willy Mbayang, iamo matuanna dete to mintu' to masulu'. Kita aku salah. Ya. Bainna ia duka messondai dako' tu passananna te Tungaran te to la ta male ta pasere. Tabe' lako Ibu Pendeta, Majelis Gereja Toraja Kali Agung. Tabe' lako to umpasarang-sarang lan te lepongan tondok, sola mintu' sangsiayotan. Tabe' lako to sitoe tokon kaparentan lan te lepongan tondok ri posi'na tongkonan Basse. Tabe' lako mintu' tomatua induk to banu karurungan siman lako barang alamba kayu kalandona tondok. Tabe' lako mintu' rara makamban buku tang siaderan, tu bendan ma'kaponanao. Tontong unnallonni kada rapa' ummamma'i kada situru' lan te lepongan tondok. Tabe' duka lako mintu' bulo dia'pa' kasalle barinni'. Tu bu'tu dio mai rante matallo, rante matampu'. Tipaulunna salo, tiparitikna minanga lambe'. Urampo tang titodo ba'te lenteke tang siosso' kambutu', urampo limbong ma'rebongan didi. Ma'kapanan namung-namung tu'tun koli-koli lan te tarampak madu'sen banua marammata. Urampo umpenduarenni te allo leko'na te batu taposiulu', te kakangku Salpinus Rapa' Pali, Master Marine Engineer. Tabe' kutamba sidi' lako te pakombe ta' tatandai kumua, oh, te kakangku seorang engineer di perusahaan Pertamina. Kukua, mewakili tongkonanna si Nene' Tandi Gau' sola Serian Baine allo totemo. Ba'tu susi to napokada sia Ne' Seri Nina kumua ko, aku te, bayakumo generasi yang tertua lagi di tongkonan-tongkonan Basse te. Kukua kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata, belanna tontong bangki' na kulambu taruno narinding pala' dio mai tutunna lalan. Anta ma'din rampo tang titodo ba'te lenteki te tarampak madu'sen banua marammata. Kuntingayo te mintu' mulut ati rassangka'na. Ba'tu allo leko'na te tapoangka taposiulu', ba'tu tapoambe', ba'tu taponene', iamotu kakangku siulu'ku Salpinus Rapa' Pali. Kukua kurre sumanga' pole paraya. Karampoanta sola nasang mintu' rara makamban buku tang siaderan. Tontong bang kitimang ma'bulo lollong kirande ma'otang kelesoan. Tang kibela dikka' la umpabala'i tu mintu' pa'inanta sola nasang, siulu' sola nasang. Apa tontong bangkanni la ulla'pa-la'pai buntu tintinganni tanete. Sia la mangngando langngan Puang To Tumampata, iamotu unnisung dao palang karara'na dao tamping bulaanna saladan kandorena. Denno upa'na Puang Matua mora tontong umbura'ki' lindo masakke. Umpi'pikki tanda marendeng, anta tontong masakke mairi', madadinding sola nasang. Susi duka lako mintu' rara makamban siambara bulo dia'pa'. Tu mangkamo mengkabo'yo' tang sumarro. Umpasakke samayanna te mintu' te inang anna urunganni di rampo randanna te. La umpalessi te patirassangka'na te siulu'mi, Pak. ba'tu anakmi, ba'tu nene'mi. Mintu'-mintu'na tau kikurre sumanga', kipole paraya. Lako kita mintu' to umposarang-sarang lan te tondok ba'tu sangsiaokanna. Tu bendan paloloan lan te lepongan tondok, tontong unnayo mintu'. Kisola nasang anta semua bisa berjalan dengan lancar. Na berjalan te disanga patirasangga'na te anakta ba'tu ampota ba'tu siulu'ta. Lako pihak keamanan, kepolisian, ataupun keamanan yang lain yang terlibat langsung dengan prosesi patirasangga'na te siulu'ki. Kikurre sumanga' duka, mintu'na to. Lanjut tu, belanna mungkin totemo la ma'loangki' ma'kaburu', totemo, allo totemo. Terakhir umbai la kuriwayatkan sidi', ya, sidi' tentang riwayat hidup daripada te kakangku karena la aku te siambara mulai berangkat dari kampung sampai ke Jakarta, sampai bekerja, sampai akhir hayat beliau. Jadi bermula berangkat dari Tongkonan Basse menuju Jakarta dengan modal SMA kelas 2 di STM Kajari, ya. Berangkat ke Jakarta, sampai di sana masuk di STM Perkapalan di kelas 3 sampai selesai menyelesaikan sekolah di STM Kajari, STM Perkapalan di Jakarta. Setelah itu beliau masuk ke Pertamina sebagai karyawan Pertamina. Karena mereka dalam perjalanan karir dan bekerja, beliau adalah pekerja keras yang betul-betul menunjukkan kinerja yang bagus dan prestasi kerja yang bagus, sehingga beliau memperoleh kesempatan mendapatkan beasiswa dari Pertamina untuk tugas belajar crash program ke Akademi Ilmu Pelayaran di Semarang, sehingga memperoleh sertifikat sarjana muda dalam permesinan dunia maritim. Jadi, setingkat sarjana muda kalau di universitas. Lanjut bekerja terus, bekerja terus, karena beliau adalah pekerja yang betul-betul punya tanggung jawab dan betul-betul serius di dalam bekerja. Pada kira-kira 2-3 tahun kemudian dia melanjutkan untuk mendapatkan sertifikat kelas 2 atau Second Maritime Engineer dan setingkat kalau di universitas S1. Ya, kalau di laut mungkin kalau secara umum insinyur. Beliau menjalani pendidikan sehingga memperoleh sertifikat kelas 2 AF Marine Engineer untuk dunia maritim. Jadi setingkat insinyur, untuk kita mengetahui. Lanjut terus kerja karena dia memang sudah mulai diberikan satu tanggung jawab yang berat di atas kapal sebagai chief engineer, berarti orang kedua dari kapten. Beliau betul bekerja serius dan menunjukkan prestasi yang bagus sehingga mendapatkan pembiayaan dari perusahaan untuk ditugasbelanjakan untuk mengambil sama dengan master kalau di universitas. Jadi, ijazah kelas 1 untuk maritime engineer. Jadi master kalau di universitas. Jadi beliau karena di laut ini harus disesuaikan dengan kayak model SIM, SIM A, SIM B, SIM C. untuk mengoperasikan kapal yang GWT yang makin lebih tinggi, karena itu persyaratan mutlak yang harus dipenuhi oleh seorang master engineer untuk membawa kapal yang GWT 50.000 ton sampai 100.000 ton di laut. Kebetulan saya sama-sama untuk ngambil level S2 bersama, tapi saya di nautical maritime kelas 1, dia engineer maritime kelas 1. Dan kami pernah dipasangkan satu kapal, ya, saya adik dan dia kakak saya, tetapi ya, bukan berarti kita menyombongkan diri, dan saya tahu bahwa kakak saya tidak pernah mengatakan bahwa saya seperti apa. Tapi itulah yang beliau tunjukkan, baik dalam prestasi pendidikan, meningkatkan kemampuan-kemampuan, dan berkarya di dalam keluarga, ya, terbukti dengan semua anak-anaknya bisa menyelesaikan S1 di Universitas Trisakti dan satu S2 di Universitas Indonesia. Dan yang terakhir, anak beliau itu mengikuti jejak bapaknya dan sekarang bekerja di perusahaan Pertamina Tongkang. Selama ini, ya, mungkin saya yang paling sering berantem, ya, berdebat. Tetapi sekedar kami berantem untuk mencari suatu solusi untuk saling mendidik, saling mengarahkan, dan saling mengisi satu dengan yang lain. Kadang-kadang sampai sudah keras-kerasan, tetapi, ya, bukan berarti kami mencari kesalahan, tidak. Tetapi semata-mata untuk saling mengisi, karena kami lama di perantauan bersama, mungkin lebih dari 40 tahun, 45 tahun kami mengabdi di perusahaan bersama-sama, satu perusahaan di Pertamina Pusat Jakarta. Jadi mungkin itulah sudah sedikit riwayat hidup kakak saya ini, ya, yang mungkin dapat saya infokan karena saya yang beriringan dari berangkat dari kampung, kan dia duluan mungkin 2 tahun dan saya belakangan, 3 tahun saya berangkat ke Jakarta juga. Jadi pada masa tahun-tahun 75, kalau boleh dikatakan baik kami itu kemarin datang mate. Ya, 15 tahun kemudian baru saya kembali. Semua keluarga tidak mengenal kami lagi. Seakan-akan kami sudah dianggap orang mati. Tapi puji syukur bahwa semua kehidupan ini adalah rancangan Tuhan. Ya, mungkin penanta sebagai tolino, ya, buda kapang-kapang, tetapi Tuhan yang menentukan langkah kita. Semata-mata tujuan kami mungkin hanya untuk bagaimana memperbaiki suatu kelak kondisi-kondisi yang ada. Ya, seperti Bapak, Ibu, keluarga semua bisa lihat di sini adalah ide kami bersama semua rumpun keluarga di Ruang Tenduk, termasuk kakak kami yang sudah meninggalkan kita semua. Tetapi nakua peribahasa kumua, gajah mati meninggalkan gading, orang meninggal meninggalkan karya. Dan itulah yang terbaik bagi kita dan mungkin keluarga dan untuk generasi selanjutnya. Dan mungkin itulah yang akan dikenang, walaupun tidak seberapa, mungkin hanya sekecil, tetapi itulah yang telah kami lakukan dan kami perbuat, ya, semasa hidup beliau. Dan mungkin tanggung jawab ini akan berlanjut kepada kami semua, khususnya saya sebagai yang mungkin lebih dituakan dalam keluarga. Secara umur mungkin banyak yang lebih pintar dari saya. Tetapi ke umbai rencana Puang Matua padoloki dadi, tantu den nasang battuananna. Karena dikua kumodaya jawab napa tujuannya. Hanya kita yang kurang memahami apa tujuan kelahiran kita, ditakdirkan lahir duluan. Tapi kita syukuri semua, Mudah-mudahan semua Tuhan akan tetap menuntun kita di dalam setiap langkah kehidupan kita semua. Mudah-mudahan berjalan sesuai dengan rencana dan harapan keluarga semuanya. Susi duka te kakangku ba'tu siulu'ta sola nasang ba'tu anakta. Ba'tu denni mani kada-kada tibaen lako kita massola nasang ba'tu salah tengka lalu disanga pergaulan kita pergaulan. Kurannuan pa'inang kalua'ta sola nasang anta maafkanni kita. Anta patorro melo bangmi lan pa'inang kalua'ta sola nasang. Anta tontong passambayanganni situru' kapatonganta masing-masing. Den upa' anna posalama' male mennolo lako Puang To Tumampata, Puang To Tumampata. Kurre sumanga' pole paraya tu waktu dan kesempatan berikan bai ada moto tu parangko lako kita sola nasang. Kurre sumanga'. Shalom. Iamoto tu sangbuku dong buku kada, ika mito marapu tu nasayangan dipotorro to matuanna lan te tongkonan. Ayo kutere mpaya'mo matuanna lan. Jadi mangkamo nabasa-basa tu riwayat hidupna te jona siulu'ta ba'tu to matuanta. Kusambungi sidi', iatonna sule munde mai kampong tonna pakasiummo. Na iatonna aktif pa biasa bangna sitelepon, na telepon bangna. Ilanna iana den apa la naparru inde kampong di urusan, biasa aku tu na sua maringi malenteke male pasirunduanan. Tapi apa na kiring jo mai dipatama te mai masakka'na ba'tu dolo marantean. Biasa kukutana kumua mete na balanna utasik mi suso. Aku kua pemuda-muda pe susomi ibangkan pira. Kusi to atu setiap na matelpon na kukada gitu. Jadi, ada, Om, berapa? Oh, pintar tidak menyanyi nih. Warna biru tadi. Oh. Jadi, susi mo to tu sangapa to, sangapa luar biasa rame di kampung. Mutete pasal misalnya parangkangan. Yang lalu pemerintahan dengan DPR. DPR na ada. Jadi, itu sisa-sisa nanti petaranya, pendolo, parangkangan apa tura. Jadi, biasanna dipogau', kita ini lama ate sistem ini. Ini te ini. Kenang-kenangan ini pameran. Sondeng, lampassan ite passanan adat, dan ite Jadi susi mo to tu anak. Nah, itu karena kita ini kita marapu. Apa yang salah satunya adalah para main, para main, para bulu. Aku lagi tana lako kita mintu to marapu. Indanna mo tu la passan ite passanan iate. Kusi to tu pekutanangku. Sayanna kami te, iatu kite katololan. Do bertagin to tu tongkonanna disanga anak-anak pangaritonta disanga Palarang. Na iate, na tete disanga Parura tu nalemmu tu te kande iate. Anak-anak Palarang, anak-anak pangaritonta. Jadi iamo to mekutana lako kamu rapu lan te kamu te to torroi tongkonan, indanna mo tu la mi Pong Pedi. Oh, inde ko Pong Pedi. Musae mane anu te susi mo te tu ada. Saba' kamu kua biasa na baru biasa mane kuta. Ia te kana tau te dipokada te. Belanna iko tu na torro dari kampong na ia te misiluta dua pampara pira. Nabua'kan la guru-guru io mai irenni te mai pa'pekutanan lan lu tondok, siambara te mai to parenge', to dolo, pa'pulo, lan sayanan te passanan te. Jadi iko mo tu natokko te mai sulu'ta te mai, oh, lan toi te passanan disanga Parandangan. Jadi anna den tana di bonge, Parandangan te, makana te mako. Kudolai ko marinale. Ya. Terus mako tu. Jadi iko tu natokko to ma'rapu lan te attu totemo te. Oh, umbai na lempa te misilu'ta pira toko. Ia ke nalende mai to Bapak Willy ko na, ia nanti toko na jauh kalu. Mudah-mudahan male besuso, kesulitan bagi ta, ya, sukses, salah rasa kita to ma'rapu. Ya, Pong Rika duka. Ya, pira. Ya, tae' duka nanela saba' pira-pira ko itu do. Na den duka pe Tanta Sapri do, Tanta Kris. Jadi susi te, ke aku te, saba' ko ianna aku, kukua ta pasule langngan mi banua, inda motor do. Barka susi. Ana la matumbo ia ke baine te. Mo ia parenge' ta duka na bisa tambaine. Nah, na to parenge' ta to temo te takambaine. Nenek Pandi. Hah? Yang wala ta Barkana kua. Apa perdi? Mana kua iko? Kadai. Siap atau tidak? Lamu pokana mau sama aku. Ia na la sule langngan banua, pa Tanta Kris tu anu sama ayapan turui tongkonan, warga ta nasa. Iya. Kada deh. Sama parallu te, sama biasa kayak anu nasi lagi itu anu. Dan batu pa set ben mami Pong Perdi muane dua puluh jori. Ya. Na kuati de mai sulu'ta ko kale pendutan ari na daya utolo tapi na lain dia te. Oh. Terus itu. Ya. Ah, sudah siapa lagi do? Ya, ya, itu, anu, na mendapi sia, kira ni sa, anu, na pakutanan ni tau. Jadi Tanta Kris tu bukun, bai pira, oh, susi to. Lah. Ya, susi to. Parallu na mui na kakak abang ari tenawi tau Arapu. Ya, pasusi ni to, nah. Ya, jadi sebagai pelaksana, ko Pong Perdi. Ya, mbe yang tu tu kasih dulu. Kemudian, tadi kami ini ya, Pak. Ya, tu. Karena kombai susan jona te sulu'ta wa te tomatuanta tu pirang-pirang allo tane posare jona pana apa itu malalan nara sia mintu' tengkana sara. Lagi kua lu jomai panitia. Iate penggauranta posara rambu jomai rampona te sulu'ki tomatuangki tasituru'i tabentuk tim kerja ba'tu panitia. Maka iate kitungkanan tang kianggai, pakombainna kamaliwangki, la laona buangan kadangki, la pengkakede'ki, la pasirampoanni te mintu' sara te tapana'ta lan rannu jio mai tipobulanna lan acara totemo. La kikua ma'kada ianna den kekeleruangki, la'birka lako to ma'rapu, lako tondok, ke denki kadangki makarra-karra, la kikua ta'tamai minai, ta'tamai lako to kambananta, tapatorromi lan te tarampak. Anna Puang Matua la tontong pasikitananni lan lu pa'inanta, ke denni mani tangngana penaanta tu kipogau'. Kitole pa dio mai panitia kikua mohon maaf ke denni kadangki lako to ma'rapu, lako to balu, lako anak sindikale, lako mintu' to ma'rapu, tanda kairi, tanda kanan. Biasa kami teledor kikua, Puang te la kipogau' te, Puang la kipogau' te. Kikuami pale minta maaf, dimaafkan. Pora ia, na iate sara mangka tapogau', tang la napokinallo aluk ma'rengo-rengo te diona sulu'ta, batu tomatuanta. Na den opa anna passakkena Puang tontong rapa-rapaki kisola nasang, na sitarru'na katuoanta tontong ki lan rinding pala' atau tumampata. Anta tontong situntun tua sitanda paraya, sidikkanan lan mintu' na sulapa' katuoanta. Bayamo to kirampo lako kita massola nasang lako to ma'rapu sia lako tondok. Kutalepa minta maaf secara pribadiku lako kita sola nasang ke denni kadangku tibainding atilengko pamisakan. Tu naposuma'ri penaanta anna denmo gundungki, kutalepa minta dimaafkan. Jadi iamoto tu kiparampo lako kita sola nasang. Ta mentengkamo lako tiara pa'kaburusan, adi pokana meni aku ta sule pa'kaburu' ta kumande. Apa den pe pasan todolo aku pokada bang, biasa napogote meni todolota. Sama iate mi bono tang merambu, na bono merambu den nasang sitilanna. Iate banua tongkonan Rantellu, sa iato nerere tonnanu baduka ia liang domai, disanga Kombong. Ya, jadi iate mai liang todolo, nani nene'ta lalu, parallu disa'bu', mumba la dipannai te tomatuanta. Lalona mai Sangalla', lende'na Buntao. Tusimo tau tu Purba Kollong, tu paiate mai nene', tae' kumua dibimbangan kumua umbanna la pamasakke-sakkeki, umbanna la bengki dalle. Jadi ianna aku lalu lako Kombong. Oh, tama Kadek. Bersiapa nih? Mbak Neng. Rokko Babangan. Bulang tu lo mai Sangalla', le. Dempar kasengana to. Dua pedatuan, oh, bisa duka to pedatuan. Iatu disanga pedatuan, inde te jo sebelah kanan. Bai pangararungku namo to, le. Pangararungku mimo to. Artinya, ko la dipasikambi'mo tongkonan di Rantellu. Ya. Jadi, ko susimo to, tu nasituru'i tinde mai, kumua ko iate mai banua tang merambu, tae' dipasani narinding, tasituru'imi lalu lako pedatuan. Jadi, bayang to tu diparampo, na den opa na passakkena Puang tontong rinding pala'ko. Jadi maimokomi tu kamu siulu'ku to mangura, ba'tu adingku, ta baite siulu'ta lako, ya, malemokomi mai to mangura, ta mullai lako to patane. La kumandeki dolo? Oh, tole. Ya, ya, to, oto jo, pasere-sere dolo, sa la tolei lako. La ma'wadong ki ade'na, ko. La male tu Keluarga rokko Bettong. Iya, iya. Oh, itu semua. Ya, kami ma'foto-foto dolo, ma'foto kami dolo. Bisa tolong kah? Iya. Oke, silakan. Den to duku' pa ini na labi balako bi padukuan ya piga. Antoni. Satu, dua, tiga. Tabe' ta keluarga, ni la dokumentasi pribadi, la ma'foto-foto. Keluarga inti dolo, tabe'. Ya. To balu sola mintu' anakna, ampona, na mintu' te mai bati'. Mangka to diikuti dengan keluarga yang lain. Saba' kombai terakhir mate la dinen dokumentasikan secara pribadi. Kamuliranta la kate kakanta waktu di kuasulu'ta, waktu bambe'ta, waktu nene'ta. Mangka to keluarga, semua keluarga dari Bati' Pongkoro CS, Bati' Doitu CS, Bati' ni Nelisa CS, almarhum semua, Bati' ni Posa CS, mangka to gabungan semua keluarga yang mau mengambil foto dokumentasi, waktu kami persilakan untuk segera, karena mengingat waktu, malasu-lasu mate allo. To mendapi siadi nai lalo passerete sidu'. Saba' bangi mani ini tassu lan dokumentasi videonya doki, kua banna ruan. Jadi silakan, mumpung waktu dan kesempatan masih ada. Tabe' mi pakamodo dei. Nah, agak cepat sedikit karena waktu, kalau memang yang nggak ada ya sudah, yang ada silakan masuk dulu. Sama mana? Sini, sini. Oke. Rapat, rapat. Bergabung ke TVRI. Sini karena karirungan tidak ana. Satu, dua, tiga. Oke, lagi. Satu, dua, tiga. Lagi. Oke. Oke, selesai. Bati' Pongkoro sekeluarga, CS. Ya, Bati' Pongkoro CS. Ya. Ya. Ianna pura te tapassulu Bati' Siana Lolo, almarhum. Anu kami bedako, keluarga. Ari karena ini ya, Bapak. Berkempa. Berkata aja, Bapak, ya. Makan ke poper di dina, Parandangan. Ya, saya Parandangan. Bati' Nelisa. Bati' Nelisa. Siulu'na te almarhum. Oh, mewakili. Sudah, kalau sudah, mohon pergantian. Pak. Ya. Berarti Indo' Intu semua, Pung Perdi. Ke mana Pung Perdi? Waktu dan tempat kami persilakan. Ada. Ya. Kalau selesai, pakai Ne' Posa sekeluarga. Berarti Ne' Posa untuk taruh bulan Ne' Posa. Silakan maju. Waktu dan tempat kami persilakan. Ne' Nusa. Ya kan? Oh iya. Jangan kalah, ambil action. Sabar. Oke, sudah. Oke, terima kasih. Berarti Ne' Posa. Berarti Ne' Lolo. Jomai Rante sekeluarga. Silakan, waktu dan tempat kami persilakan. Untuk siulu'ku, adikku, anakku. Palalami tangan to siulu' kakangku, siulu' indo'ku. Indah. Berarti kakangku Ibu Endang, keluarga. Ya, saya tolong gabung aja, gabung saja. Oh, iya. Emang mantap mo? Oke, kurang semangat. Pak, sau Sangalla' dolo ya. Iya, berarti Ne' Pakelo, Ne' Rante secara umum. Saya mohon kepada rukun keluarga, berarti Ne' Rante yang hadir, mohon waktu dan tempat kami persilakan. Tu menjore nalo ketemu. Minta-minta tu nararai Ne' Rante, ma'din komentar. Martin tu komentar, Chris boleh bergabung karena berarti Ne' Rante. Ini khusus berarti Ne' Rante. Silakan. Ya. Ya, atur posisi masing-masing sebagai dokumentasi keluarga dari Bunto'o, Sangalla', Leatung, tu menjore nalo ketemu. Waktu dan kesempatan kami persilakan. Lihat ke sini. Kakak ikut sama bapak, adik, ponakan, cucu, Ne' Rante, silakan. Iya, so Peri, Mama Peri, silakan ikut, berarti Ne' Rante. Ya. Tae'ki dipasala rinding, dipatorro lengko'na manangga. Jadi, itu mani kumua, oh, tae'ki sa'bu. Iya, iya. Ya, di samping ma'foto-foto te, tapi oke. Selesai. Kurang semangat. Keluarga inde Bunto'o. Keluarga Ne' Banne mungkin kami sirau sikala ki te, to sekalian ke ode Milan ndak pamita su, yang ada keluarga si nenek Ne' Banne lo' mai Leatung. Tabe'. Oh, diabadikan tu tanda jona siambe'ku sau. Oh, berarti Ne' Banne, lo' mai Leatung. Oh, waktu dan tempat kami persilakan yang hadir di tempat ini. Ya. Seimbang, seimbang. Satu lagi, sini, sini, satu. Bagi-bagi, nah, ya, oke. Berarti Ne' Banne mo te lo' mai Pakelo, mewakili si nenek, siambe' tulisan. Berarti Ne' Banne. Indo' Dante. Oke, kurre sumanga' Indo' Ambe', anak siulu'. Ada tadi satu ketinggalan, maaf, bukan, berarti Indo' Peri sekeluarga, tolong semua anak cucu, kalau hadir yang mewakili, berarti harusnya ini nak gabung dengan Kris, tapi kebetulan saya sedikit lupa. Aco, siapa yang mewakili Septi sekeluarga, silakan maju, waktu dan kesempatan kami berikan. Agak cepat sedikit, maaf anakku. Boleh menggabung. Chris Martin tolong dampingi bersama dari jomai banua karena misa' tau na kong jo misa' Indo' ya, Indo' Tuka. Jadi silakan supaya lebih. Semua yang terkait dengan Indo' Tuka, Jadi ini andai mate mewakili sini Indo' Tuppang jomai sibali sene Leko' waktu sene Lengkata te ne andai berarti ne bite. Oh iya, Undi. Oke, kurre sumanga' berarti ne bite ne Lengkata. Lamai Buta. Oke. Bagaimana? Sudah selesai? Sudah. Oke, terima kasih, selesai. Kita ke keluarga dari berarti ini Malingga. Tolong untuk berarti Malingga. Anak-anak Rante, lo mai Borong. Selesai. Ambe'ku Ne' Malingga, beliau yang mungkin yang paling tertua dari Buta, dia Pongpali. Ya, waktu dan kesempatan kami persilakan, Ambe'. Mumpung tak bisa siapa mau foto-foto. Nah. Silakan. Bagi semua keluarga, berarti Indo' sia, Indo' Rante, Indo' Borong. Anu kami, Pekko, berarti Pekko. Oke. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, gabung, gabung. Enggak, foto sendiri-sendiri. Satu, dua, tiga. Oke. Ini, ini, pakai handphone. Udah, nggak apa-apa, di-share aja. Oh, iya. Tolong nanti, iya. Dulu. Kasih kesempatan sama nenek, ya, sama keluarga dari berarti Indo' Rante. Oke. Pela-pela, ya. Ambara kita ambil ikuti, aduh. Silakan. Yang muda suruh pegang, takut nenek nggak bisa pegang. Yang muda, yang muda, yang muda, Om, Om, kita pegang. Oh, sandok aku payung ya. Oke, siap. Berarti Nek Malingga. Oke, awas. Satu, dua, Om. Ambil action. Lihat sini, Om. Ambil. Satu, dua, tiga. Supaya mantap dikira. Lagi, satu, dokumentasi keluarga. Dua, tiga. Oke. Oke. Oke, kurre sumanga'. Untuk keluarga dari Tongkonan Pararra, Papulungan. ke dengki rampo tabe', silakan ke denni rampo. Keluarga Ne' Pakelo, tu tongkonni tongkonan Lo' To Tallang, waktu kami persilakan ke denni ambe' siulu'ku Pong Oroi, sola ke mama anu waktu desa senga'na. Dari Parara ya, Parara. Tongkonan Parara, mewakili tongkonan Parara, Pa'pulungan, tabe' indo' ambe'ku siulu' lo' mai, waktu dan tolong miampingipi keluarga tu indo' siulu'ku. Inda sia te rabuku lo' mai, silakan waktu kami berikan untuk dokumentasi te, kita dan te siulu'ta. Oh iya, te siapa le ambe' siulu' dokumentasi dia ya. Oke. Terus semangat, ambe' siulu'. Mohon ambil absen dari itu, matantalan, buka-buka, senyum, senyum dikit. Mengantar ke anak kami siulu' ini, Pak Tangki. Nah, kenang-kenangan. Tatiro sola nasang masiang ke mangkai tapasarena te siulu' ni anak. Oke. Oke, kurre sumanga'. Oh ya, untuk keluarga lo' mai tongkonan Rante. Ya. Teren pi mendoren, ni lanala dokumentasi ke, ya. Ya, ya, ya. Inda itu mendoren, silakan yang merasa semua nararaki tongkon Rante. Usulan keluarga dari Leatung Sangala. Te aku disu, te sama, sikala apiku, te rarabuku lalu kaleta, na te aku disu, pasisar-sar. Silakan, waktu kami, ya, supaya, ya. Pada pasiambar pada siapa tene ambe' ta indo' ta, tama foto sola masing-masing dokumentasi, ya. Aku tuh kalau kita, oh, kalau itu kan. Ya, di samping foto te keluarga, ya, tu kamu te kakao dapo, bang lagi tu pe bisa mita, aku mana bisa dolo temani mana kamu. Tadi aniki. Dako sulit tau na, tak anak mana. Ya, pasadiaki lo' mai to kande. Si penasan tu balik ke dong, kami silakan. Ya, ya, satu. Oke. Tiga. Ulang, satu. Tiga. Oke, kurre sumanga'. Keluarga Pong Ismar yang main, yang hadir, anak, keluarga Pong Ismar yang ada, ambe' pangurangku. Sola mamana, silakan. Aku pendampingku. Iya. Mama. Nenek Nopi, Nenek Nopi lamai. Ke mentoresi. Nenek Nopi. Ambe' mangurangku, Bapak Ismail. Jong mai balik. Oh, Mama Willy, ini Pak. Siapa? Oh, itu anak. Iya, keluarga, soal Dinda, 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 keluarga di Ponte, keluarga, silakan, monggo. Waktu dan tempat kami persilakan semua. Jadi, bati' Ne' Bambong, bati' Ne' Ponte, sekeluarga lan mai, saba' sikala atiku. Ada semangat. Oke, sudah kurang semangat. Siulu' perasaan. Inda pernah te tamuku, secara bati' Ne' apa lo mai bo'ne. Ne' Liu, Ne' Liu sekeluarga. Ya, di te, tu, anak ada, anunna lo mai bo'ne. Oh. Silakan waktu do. Mintu' ampo, silakan. Ni, ya. Iya, kayak si, iya. Tapi te, bai den tang kukilalai di om, be tu siulu'ku Ne' Ira ni na saba' ia te indo' tisane bisa ni na sarke sene, ne apa itu ne? Ne' Rupang si, Ne' Rupang. Nalana indo'na te almarhum, jadi tabe' embe', batu katang maliu. Apa, ambari Mama Lisa, Mama Lisa. Oh. Ate dolo. Oke. Embe', angkamo, terus semangat. Keluarga lo mai bo'ne. Ne' Ria, Ne' Pong Liu, silakan untuk adikku siulu'ku lo mai, silakan, ala dokumentasi, ya. Aku namarai mewakili almarhum. Oke. Angkamo, kurre sumanga', keluarga lo mai bo'ne semua. Secara mejempa usulan dio mai keluarga inda tu la nala dokumen, keluarga inde Tongkonan Basse den ni mani iku salanna. Ne' Selin sekeluarga, te, bati' Ne' Tinda. Bati' Ne' Lamba, te la morenna la dokumentasi. Majelis gereja juga kalau mau dokumentasi waktu dan tempat Ibu Pendeta, kita persilakan dengan segala hormat. Ya, ya, bati' Ne' Tinda si bane Lamba, boleh digabung ke di kuapa madarang-darang ki, sama teman darang ki te. Madarang sa. Oh. La more sigabung na bati' Ne' Doko duka ta duka masalah. Iya, kurre sumanga'. Iya, silakan tamaru ada apa-apa na. Oh. Ya, ya. Karena si Raul itu. Ini Lamba, Ne' Tinda, Ne' Doko, warna sampai. Satu, dua, tiga. Oke, lagi satu, dua, tiga. Oke. Oke, kurre sumanga', bati' Ne' Doko, bati' Ne' Tinda, bati' Ne' Lamba, sudah kami wakili soal Ibu Pendeta yang keluarga umum semuanya mungkin masih ada, mumpung waktu masih ada. Kami persilakan kalau ada yang mau ambil foto-foto, ya silakan. Umum, silakan. Dari keluarga siapa pun, silakan kalau mau mengambil foto-foto. Ya, mumpung masih ada kesempatan, Pak Kombela, teman Deki, dolo siapa, ya, silakan. Semangat, mungkin pada Pak, ya. Oh, yang berenang kiri lagu dong. Ah, di kuliah langsung main ki. Ya. Kalau yang aku mana itu berarti aku mana tahu. Ada tidak? Nah, tahu. Iya, nah, ada mak dong. Mangkasia margantung di luar poto. Iya, bolehkah kita ambil di tempat sejenak, kita berdoa dulu. Iya, mohon maaf. Iya. Ta tunggu jolona Puang Matua te la male, lan passadia te batang rabuk sia ia te kande silasa napasakka tama tuanta lan te inan. Ta massambayang situru' kapatongananta, ta massambayang. Lan te kulla' kipemarassan, o Ambe' mamase lan suruga. Mangkamo te acara dipogau' lan te acara pa'kaburusan. Ma'ondonganna kadammi tu kada pa'pakatana lan mai sura' madatummi nasoean tomatuangki lan mai kombongan digente' majelis gereja. Sia iate pira-pira acara napogau' torro tomatuangki lalanna te tondok lan keluarga. Naurunganni sakka' omo te burana padang jolo alla' tingayoki. O Puang, passakke, mipassakke kasala nasang. Kikanassai kumua den naupa' mendadi rara ba'ru lan katuoangki. Kipake tontong tuo la'bi mekapua jio olomi. Susi duka to ke mangkakan kumande la malekanni pasiri marampa' te tomatuangki. Lako inan tu purami pamattantu situru' kamisaran lan te keluarga tongkonan Deran Tenduk. La mianta' marampa' kampung. Kumua den naupa' nia te tomatuangki silu'ki popilai marampa'. La nanii ungkampai kasiammi ma'penduan tama lan te lino. Manassa la dadi susi tu kianga'na situru' lalan pa'poraiammi. Susi duka to ke mangkakan ma'kaburu'. Pantan la sule kasala nasang, kamarampa' lako lalanki sola nasang, kitontong rampo mekapua jio olomi. La'bi te jona keluarga. Idenni marencana la male rokko bettuang, o Puang, tundui lan kalingkan. Kumua den naupa' nia te kemasussan, tontongkanni sipakatana misa' sala misa'. Mintu'na katuoangki, la'bi mintu' to ma'rapu lan te tondok, lan te keluarga, la mipassakke lan te minggu kipatulako. Pada pagarri' kasalangki, Puang, mintanding talinga te pangkaboro'ki mati kalemi. Lan sanganna Puang Yesu, iamo to na katuoangki. Amin. Acara kedua te? Eh? Eh? Lan, al, mereka.